Aphrangsi North East Today News kelang arat don aphan seme kardom pipachor preklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Serhergrum job card lapen hemso alam aputhak APHLC asong atum pen pherangke amei kangnipon. BJP asorkar atum rat atum along kipi kepali asai do-an ta chokponpe-et pusi pherangke amei kangnipon. Sonsi Phuloni Harmon Club asai hem along Jangmi po niphai 13 arni APHLC asong along klembangphu bangphi atum pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along Kursing Timung lapen Lesor Ingtipi atum kaningjepon ateng pulote LAMPS along sang kipi ahut inut along lini kangthandun ke konat aron penlo pusi ningjepon. Lapen Serhergrum amen pen inut along 300 atangka ke-en pen chenglok BJP asong atum hemso ahem penta rong arat aso atum aphan kether kehap. Lapen hemso amen pen BJP nangdun nangji puke chokche pusi ningjepon. Lasi lahai alam ke aputhak APHLC asong pen chesongji lapen LAMPS along sang kipi kechokche aputhak sitame angsong pali nangkokpo pusi pherangke amei along ningjepon. Tangte pherangke amei along kaningje alamthe aputhak le angton pen arjuponsi. News report, North East Today News. Lasi pini neli lamthe isi kaningje kangtung abang lahelo. Lapen neli ke Phuloni constituency along Women Wings along a secretary neli men Lesor Ingtipi. Lasi neli non BJP a leaders atum aphan ningje kangtung abang ke lalo. Nelitum Self Help Group amen pen Lakhpati Baideo pu 10,000 nangpiji pu Himanta Biswa Sarma pangdak. Laso kepangdak pen nelitum aphan ason ason a documents nanghanglo, nangpa-xerox lo. Laso nangpa-xerox det pen aphi amen a list nangdunlo. Amen a list nangdun det aphi, non 300 thom kopi aphansi la kerunglo. Laso kerung atangka, mane kopi aphansi alangtum kerung ma, laso kerung apharman ke alangtum nelitum Self Help Group a women atum aphan lam tha nangchipine nangkachunri. Lasi nanglitum chorongji, BJP a leaders atum chorongji seta aron alam pen nelitum aphan nangthan. Athe nelitum Self Help Group pen ta government atum nangkerap pen nelitum mane lahai atangka ke kelong kali. Nelitum ke ko-an arni jongdak chotsi nelitum bank along chojoma damji. Alanglitum loan nang-en seta nelitum aphan akejoi nangpi kali. Nelitum aphan ke ahut pensi nangkepi. Lasi nelitum abang ke la 300 atangka abang ke solangdo arap lang Self Help Group kedo-an asarpimar aphan ke nanglitum lamboi chipivek nang. Kopi aron pensi la 300 atangka kerung ma. Lasi nelitum karkok a group along, nelitum a group along abang ke 11 jon do, 11 jon mane bang 11, bang 11 dolo, bang 11 pen ke 3300 lerok. Lasi lason thakthak ke erong along ke Self Help Group kedosi mane group pho group throk do. Lasi la-an group pho group throk along jongsi alanglitum rung-et pulote erong along si latum 10,000 above atangka si alangtum rungdet. Lasi kopi aphansi la kerung ma, nelitum ma nangthan. Kisuman atum ke la 300 poisa kelongle si ani seta call recording kedolo. Kodak tong kachiber klem ne chinine delo, neli ta phone ke-ot per abang kali. Amat neli men pen hala inut nesopi la call recording dokok. Lasi laso call recording kedo ke neli si kechokchelo, neli phone keber thekthe pulo. Lasi hala so sopi ke kave ong pensi neli along kevangsi poisa nangchohang. Lasi alanglitum lahai atangka kerung ta lahai keduk kelak aphan kachinek tap abang ke ington. Lasi nelitum aphan ration card along sang nangkethan punoi. Job card keklem amen pen poisa nangkethan punoi. Labang ington. Government pen, central government pen nangkipi apaipo ateng pen nanglitum job card tangka ta pinoi. Non ke 500 le jang ta mane la account holder 500 vek si che-en longji. 1000 latum chodet, pilo latum ani ke, kelong ke to, ali kacho-en nangpo, rat aphan la-an atum kanghoi nangpo. Alanglitum lason akam keklem kechokche pusi neli ahin pen kejongji. Lasi sarpimar atum ta non ke lu nangne. Ilitum arja thip nangji pulo la BJP a-leaders atum alongsi dampo, ilitum block office damde lahai pusi ilitum non lahai kesung kepho nang ke. Lasi ili kethan ke non ta latum arjuji, ta BJP aphan ke latum pherepik. Lasi laso kaphere abang ke ilitum sarpimar atum pusitame ington nangpo pusi neli ahin pen ke nangchoningri-iklo. Lasi neli lam abang ke la-ansi ingtonpo. Sarlamthe kipu ason thaksi monit atum kopai le do pote ajat along ta ajat asai ta long un pu. Ason thaksi inut amonit kopai kedo pen cement kenam pen hormu kepalong pon. Lasonsi Langpher havar keparlo Sikari Gate BS Hotel athengno Prince Hardware pu akulat along Silver Strike Cement chonam pon pen kopon chepalong ponsi akehai Mohesh Ingti alangli kopai keme pen ajok non malom anong kachethang klong Silver Strike Cement abag arlo bicycle kopon chepalong pon tanglo. Lapen company atum vangsi bicycle lapen lang ajok anong-e pajir ponlo. Mistri aphan tame lang ajok lapen tangka 500 pi pajir pon iklo. Lasonsi Mohesh akehai pen nangkapachinidun ateng pulote labangso Silver Strike Cement mesen pusi nangpachinidun iklo. Lapen Karbi Anglong arat atum tame komatne abangphu jongsi hem kangtui chikim pulote Silver Cement chonam pon ra bicycle bike tangka 1000 tame chepalong pon tha pusi pachini pon. Phuloni pen Arun Kathar report, North East Today News. Piparpiklo, pini dak Volongkom Aji mate hang Langpher havar along ilitum dak neli Sikari Gate havar abangphu neli dak Prince Hardware along pen Silver Strike pu labangso cement dak rat pen kardom hempi kim along penang bak cement ilitum ponlo. Labangso cement ponbomlo, ponbomlo, penang bak cement ponlo. Kopai keme kardom hem pen panong pen apotsi nelitum aphan arnam sneng hon ijinso dunsi nelitum labangso cement arlo coupon longlo, company pen kipi coupon, a coupon ke lahelo ho. Labangso coupon along nelitum cycle kenangsot pen ajok nelitum long ponlo, ning arongpiklo nelitum arat hoi pen sitame. Labangsi labangso cement la kadokave Karbi Anglong arat do-an atum sitame labangso cement methang kedo ahem aphan punon, kardom ahem aphan punon, nampon pen, hithi borwa pen nampon pen, methang methang hem kachikimi aphan mepik pu neli hakhi nangchodunlo. Rat athengno neli labangso a cement pon nangpo, kadokave aphan choningrilo. Lasi kevangji arni anta nanglitum dak Sikari Gate havar along Volongkom Aji Prince Hardware labangso adukan along pen nanglitum nangponlote nanglitum sitame kevangji arni an kopai me pen longponbomji. Ako cement na bag statin along sitame coupon do, sika kep coupon do, lapen ke labangso along kevek bike, motorcycle sitame longponji. Lapen non nelitum abangke, nelitum ning arong pen nelitum aphan kopai keme pen kelongpon ke, nelitum ke bicycle si longpon. Tangka tame do. Lasi tangka sitame nelitum aphan dak company pen 500 tangka nangpilo, lapen ke nong-e sitame nelitum aphan ako bicycle chok kali, nelitum aphan jak kejun, jak kenangsot pen nelitum aphan pilo, lapen mistri atum anta ning keme pen alangtum aphan tangka sitame 500 tangka company pen ako pidun thulang. Lasi rat do-an aphan tame neli pachinilo, neli ahin pen sitame nanglitum aphan choningrilo, la Silver Strike labangso cement nangtum nohok pen nangpon si mechok, sitame nelitum dak Sikari Gate havar Volongkom Aji lo pulo tangte nelitum dak Prince Hardware Sikari Gate havar pen keponji aphan si neli nangtum aphan choningri padi krim lo. Sining aronglo, pini ilitum athengno press media atum, pherangke atum pen vangsi ili aphan mate dak la Karbi Anglong arat lapen do-an arat aphan dak ilitum a-state along an sitame kepachethang ponji aphansi alanglitum pen vanglo, chorolo, la pini la press media atum, pherangke atum vang pen hot ilitum athengno la nangtum aphan paklang ponpo. Kopisi labangso cement pen ajok keme ma, heno ma, neli sitame nangtum aphan hakhi chodolo, mepik hangjang, labangso cement pen ajok ilitum kedo, kedo, kenangsot ahem along sitame thirklongji pu ningthe si neli lamthe aphansi nangtum pherangke athengno mate rat athengno ningjesi neli lamthe piji ko kardom. Oh, nangli men chethan ik tha te? Neli men ke neli Mohesh Ingti, dak neli Sikari Gate havar alongsi dobom, apotsi neli nangtum aphan choningridun lethotlo, nangtum pen ajoksi kadokave kevangji arni anta labangso cement namponji aphansi choningridunlo. APHLC Dhansiri CC Women Wing klembang amei kangnipon. Jangmi pon niphai 12 2025 arni Rongmirdan Committee Hall asai hem along APHLC lakha 19 Dhansiri CC Women Wing atum pen klembangphu bangphi amei kepadopon. Lakha 19 APHLC Dhansiri CC Women Wing klembang amei Rongmirdan Committee asai hem alongsi padoponlo. Laso amei along tiripi klembang Organizing Secretary Kursing Timung, tiripi Women Wing Secretary Kaku Rongpipi, Diphu LA Law Secretary Rupsing Enghi anparta Dhansiri CC meiphu Mohon Sing Tokbi atum chetongdun. Mei kepadopon ahut kachethanpon ateng ke kevangji MLA kilik ahut ongdung avote pen chepahaiji aphan chethan anparta BJP worker atum rong arat aphan job card amen pen kebai, hemso amen pen kether mate BJP nangdunde pute longle pu alam haihui kaningje pu akoi pi pen lamthe mei along kechetongdun APHLC klembangphu bangphi atum ahin pen lamvoi pithu. News report, North East Today News. Apilo thek-opo, Karbi atum si admission long-etpo. Ari Karbi atum jongsi admission long-et pulo tangte hala ST, SC reservation ke kopi aphanlo kebi gente? ST, SC reservation kopi aphanlo kebi gente? All India basis thulang, 7.5% pote seat throksi ji. Seat throksi angbong bar dak Karbi det le kedun long kali. Jongsi school development nangji pulo tangte aphrangsi Sumila Ronghangpi school hem kimdam pametha. Sumila Ronghangpi amen pen school kechechakang a building kimpi pametha. Pini hadak kedun osomar atum mesen 12 bang 12 pen bang 12 ta pass lap pu birta pedap ta neli longlo. Seta school abang ke pini haladak kiru si pini theklong. Ene kedang latum development lo mande lahenlo. Lasi development klem pulo tangte rong arlo school abang pamesen tha. Rong asor kachari longle atum aphan admission en pa en long tha. Pini school kedun longle, school kave pen school kedun longle aphai ta non ta nangdobomlang. Penang nangtum result theklonglo kente. 15% ako nangsisun thuttuklo kente. Aphrang kedamtang abang 81%, non abang ke ko-anlo 68 ne vet bo. 68 ne 66 vet ne vet. 66 vet bo. 66 vet pulo tangte lake development kalidetlo. Education jongsi kepaphilo pulo tangte labangso alongri ke lake kachingthurji aphan abang ke helo vingji. Athe kethek abangphu jongsi aphai avebom pulo tangte laso det ke lake keduk lapen kachingthurji atovar abang checharunde pinlo lake. Lasi Tuliram Ronghang aphan neli choningri kangtung abang ke lahenlo. Party amen pen, political amen pen nangli kether kehap abang tonoi. Lapen rong arlo scheme kevan ke nangli party aphan pangthekri nangli. Nangli jongsi ahokpet khei chinghonduk longri chinghonduk pulo tangte nangli workers atum aphan chepari tha aphrang. Nangli workers aphan chepari tha nangli. Nang APHLC aphan nangliphan ration card nangpipe pu abang nangli workers atum aphan chepari tha labang. Neli nangliphan pini labangso amei nangpachinilo. Nangli jongsi khei chinghon nangji, itum ning isi do nangji pulo tangte nangli workers aphan aphrangsi chepari tha. Nangliphan rong asor hai pudam pilo. BJP nangdunde pulo tangte nangliphan job card nangpipe, ration card nangpipe, labangso keplak abang nangli paklemri noi. Chepari tha nanglitum a-workers aphan abang. Aning kangsam pen nanglitum rat aphan aning kepangsam akam klem tha he. Kether kehap pen klemri noi. Nangli jongsi ahokpet ning kangsamji aphan klemji pulo tangte, kemesen aphan klemji pulo tangte, Tuliram Ronghang nanglitum a-workers aphan, PS level atum aphan chethan tha, Mondol committee atum aphan chethan tha, BDC chairman atum aphan chethan tha. Hemso amen pen, ration card amen pen keplak asai abang klemri nanglitum. Nangli ta jongsi ahok pen khei chinghonduk, longri chinghonduk pulo tangte. Lapen kejutsi abang neli kipuji abang ke non kevangji la PGR, VGR, lapen Diphu railway line abang komantu si nangli eviction po. Non ningkan ko-an chonghong nanghelang Karbi Anglong arat. Ko-an pachesong nanghelang, ko-an arengso nanghelang, labangso alam Tuliram Ronghang aphan neli arju ingtunglang. Jongsi ahokpet nangli khei chinghonduk, longri chinghonduk pulo tangte prapjin pen Diphu railway line abang eviction serak nangpo, Uttar Borbil along PGR, VGR, lapen Kheroni along PGR, VGR abang ta eviction. Henlo te Bokajan ta lo. Bokajan ta la Jadhav Rai Grant ta eviction serak nangpo. Jongsi nangli khei chinghonduk, longri chinghonduk pulo tangte. Lasi neli non kethan apadingvelo, la non kevangji MLA election abang ke Karbi Anglong arat ke APHLC aphansi cholangdinglo. BJP nangkachari pen ke Karbi Anglong thang kachingthur-re pu ke pini officers atum anta nangthanlo. Lapen payment ave, contractor atum payment longle, lapen contractor Tuliram Ronghang a family, lapen pilo Jadhav Computer, Hanuman Bhandar, Glass Corner, Sri Mongol, Jain family atumsi, MS Agarwal atumsi pini ke plangchotlo. Halatumsi contract longchotlo. Kaprek BJP leaders atum pini ke la third party lapen komane pen pharo isi, komane pen pharo homai suri isi pensi alangtum aphan ke kam paklem ronglo. Lasi lahai ta ington nangpo, development nangji pulo tangte Karbi atum aphan le development pinoi, lapen ahok inglong aso atum aphan development pinoi, lasi neli pachini chotlo. Men Hanse arong atovar kaselamji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC aphan kachiningri pon. Jangmipo niphai 12 arni Men Hanse arong arat atum Lumbajong constituency MAC Johnny Timung aphan chetongdamsi Rongchave pen Rongpangbong, Cheklangso, Men Hanse arong keklengthor atovar kaselam piji aphan pinpur alo kipi pachirdam. Lasonsi Lumbajong constituency keparlo Men Hanse arong along kedamtang penang an aningkan pen tovar keme kave ajok rat atum kacheleng aphan akesung chetong nanglo. School kedun asomar atum pen chinglok beha bepar keklem kedam atum tame tovar keme kavedet pen ajok penang an katikuk dolo. Lasi prapjin pen bangso tovar keselam piji aphan local MAC Johnny Timung aphan chetongdamsi pinpur alo pi pachirdamlo. Pinpur alo along kejongdun ateng RIDF scheme pen kevangji achiklo angbong Rongchave pen Rongpangbong, Cheklangso, Men Hanse arong kelengthor atovar selam ponpo pusi lamchak chipidun. Laso ajok rong arat atum tame ning kangsam pen local MAC aphan kachoro pajirpon. Lapen kevangji lang arni tame non kedobom asorkar atum alongsi ardi doklong pen cherap chetodunji puta pherangke athengno lamthe paklangdun. News report, North East Today News. Tangte pini birta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thakme, kardom.